saudaraku, bahwa obat yang paling bagus untuk dikonsumsi untuk para orang yang sakit meringankan gejala flu seperti demam, sakit kepala, hidung tersumbat, dan bersin-bersin yang disertai batuk, maka digunakan Itunon Forte tablet. Obat ini dapat mengurangi atau mencegah penyakit yang diderita Anda seperti batuk tersebut. Sebab di pasaran banyak obat-obat yang dosisnya sangat tinggi, ya. Bye.